Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Qala musannifu rahimallahu wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Kalau ini terakhir kita sampun bahas terkait tayamum, mulai dari syarat tayamum, rukun tayamum yang membatalkan tayamum. Jadi tayamum itu bisa atau boleh dilakukan ketika ada tiga hal. Yang pertama, tidak ada air. Yang kedua, karena sakit. Yang ketiga, ada air namun digunakan untuk hausnya hewan yang dimuliakan. Kemudian rukunnya tayamum wonten gangsal. Namun yang pertama rukunnya tayamum. Nah, rukunnya wudu kan 6, rukunnya mandi 2, rukun tayamum 5. Nek rukun wudu yang pertama adalah niat membasuh wajah, membasuh tangan sampai siku, membasuh dua tangan ya, dua tangan sampai siku, mengusap sebagian kepala. Kelima, membasuh kaki sampai mata kaki. Yang terakhir tertib 6 ya. Terus rukunnya mandi ada 2. Apa? Yang pertama niat, yang kedua meratakan air ke seluruh tubuh. Meratakan air ke seluruh tubuh, baik kulit ataupun rambut. Terus kalau rukunnya tayamum ada 5. Pertama niat, kedua memindahkan debu, ketiga mengusap wajah ya 2 kali, kemudian mengusap kedua tangan sampai siku, yang terakhir tertib. Jadi tertib. Jadi kalau wudu dan tayamum niku akhirnya adalah tertib. Nek mandi enten tertibe mboten? Berarti nek umpama adus iki dilekasi keng ngandhap asal mboten? Nah, karena tidak ada tertib. Mandi itu tidak ada tertibnya. Mila rumus nganten anyar jenenge tertib niku kan harus berkesinambungan, urut nggih. Mualah dan tertib. Mualah itu sambung menyambung, jadi berraut terus tangan itu harus langsung, maksudnya tidak menunggu waktu orang ngenteni garing. Nek adus niku umpama keramas sik, ibu-ibu biasane ramas dhisik terus dikei anduk nggih. Adus engko niku boleh. Nggih. Wong wedok nderek maratuwa dino keramas ya kan yo isin. Carane keramase dhisik bengi nika. Kowe esuke adus biasa. Nek bengi niku pas keramas wis diniati mandi besar, mandi junub. Nggih. Ini keramas tok. Suwi rae ruwa masih resik, kerucak-kerucuk nah dikira nyapa ngono dikira adus tok ning maratuwane. Bar niku dianduki buare resik nggih. Balik nang kamar, ning aja dibaleni melih, nggih. Bar niku nggo iso pas adzan subuh adus biasa. Bendina kramase kewo kan ngoten. Iki cara ngene. Terus iki enak sing nganten aja mboten niku kawan kabeh. Terus dereng. Alhamdulillah, sampeyan ngoten niku kan. Jadi karena mandi itu tidak ada tertib. Nggih, berarti boleh nyicil. Jadi umpamane mandi terus entek banyune, nggih. Entek banyune mbuh. Banyune mati napa pripun? Urung rampung, agek
dhuwuran tok apa isoran tok jenengan tinggal metu karo ngenteni banyu udutan sik kan niku mungkin karek neruske Bu boleh nek mandi. Jadi tidak ada tertib, tidak ada mualah kalau di dalam gila. Kalau tayamum dan wudu itu ada tertib dan itu. Sekarang kita lanjutkan. Di sini kita akan membahas tentang al-ladzi. Ini ada pasal yang keluar dari mandi, keluar dari wudu, keluar dari tayamum. Ini tambahan tentang perkara suci. Pasulun utawi kono pasal suci al-ladzi utawi barang. Barang itu apapun nggih. Ya buru kang suci minan najasat saking pira-pira najis iku salah satu ana telu. Jadi barang itu semula najis, kemudian dia akan menjadi suci. Itu ada 3 hal. Yang pertama al-khamru, nyatane khamr itu minum-minuman keras. Arak lah. Idza taqallalat ari kalane owak dadi cukak apa khamr binafsiha kelawan awak dhewe ni khamr. Jadi enek khamr, enek arak, ditokne suwe. Kemudian kok dadi cukak, wis ora mabukkan, maka yang semula khamr itu hukumnya najis menjadi suci. Lah niki tapi niki jarang nggih. Karena di tempat kita khamr pun digoleki angel nggih. Nek ora terahne wong ngelke tuku yo ora enak khamr itu kan seperti itu. Kemudian wajiltul mayyitati lan kulite batang. Idza tubiqa ari kalane den sama. Kulit batang. Batang niku adalah bangkai. Itu adalah hewan yang mati tanpa disembelih. Contoh wedhus mati mendem, sapi loro mati. Lah niku kulitnya dan seluruhnya kan najis hukumnya. Tapi bisa menjadi suci kalau mau dimanfaatkan. Sapi mati itu kena dibeset kulitnya, diambil kulitnya. Wedhus mati kena dijikok kulitnya, baru daging dan sebagainya semuanya dipendem. Lah kemudian kulit ini disamak itu dikumbah nganggo perkara sing rasane sepet. Nek Arab daun bidara, nek Indonesia nganggo daun enek sing ngarani daun bidarae kaya dene daun talok. Nggih, daun talok nika. Enten sing nganggo sabun, enek sing nganggo sepet. Pokoke dikumbah. Nggih, dikumbah karo perkara sing rasane sepet. Disamak ya seperti itu. Terus kemudian dikai uyah barang ngoten niku nek ajeng dikerengke. Nah itu kemudian kok digunakan untuk membuat beduk, dinggo gawe klambi, dinggo gawe sendal, sepatu, itu hukumnya puluh. Jadi yang semulanya najis itu menjadi suci. Dan ini kadang-kadang enek sapi go wedi nek arep langsung dibuat ya sing kena dimanfaatnya kan gara-gara kulite. Nek dagingnya najis lho nggih. Jadi perkara ingkang boten disembelih niku hukumnya najis. Kowe meneman sampeyan iki gedene terus golek hidup bareng-bareng dom-dom ke tanggane malah itu boten bareng karena itu hukumnya sudah najis. Nek najis berarti haram untuk dimakan, tidak boleh. Nah, angin hati-hati, ini terkait dengan penyembelian mungkin di belakang ada milo nek pas awake dhewe niku jajan nggih teng perjalanan niku. Itulah umpamane nek menu ayam apalagi dihidangke enek sing das enek sing ceket itu lho dibelah apa ora. Ya kadang-kadang nek warung pangapunten nggih nemoni niku gulune niku mboten dibelah. Gur bolong tok. Nggih, den ditusuk tok. Lah niku nek enek ngono kuwi berarti seluruh makanan di situ yang berasal dari ayam niku ya dicurigai kehalalannya. Keranten mboten disembelih. Nggih, dibolong tok niku. Mila ibu-ibu nggih, nek tumbas ayam ajeng masak ajeng digawe. Niku diriteni, oh, nek tuku daging kono kae iki dibelah tenan. Nek kono iki disunduk. Lah sing disunduk niku ampun ditumbas. Karena itu hukumnya bangkai. Nek bangkai itu haram untuk dimakan. Ngoten iki. Niku penting.
Mila cara guru kula riyen ngeten, angger tindak dolan teng pundi kok ndelala kepepet jajan. Niku menu yang dipilih adalah ikan air tawar atau ikan air laut niku wis genah halal. Nggih. Bangkene niku pun halal. Nggih, teri niku rasa dadak dibeleh. Nggih, gerih niku nggih boten dadak dibeleh. Nila niku ya rasa dadak dibeleh. Wis jelas halal. Mila sampe ngati-atine. Kalau saat ini mau nenek pilihan, ya. Mampir warung, di situ ada pilihan. Mesti yang saya pilih menunya, ya. Selain ayam, ya. Ikhtiator, ngati-hati. Ya, nek dibelah, nek orang ini wow. Mau dibelahnya kadang-kadang ijek kleru. Ya ngapunten bapak-bapak yang tahu belah. Belah pitik jago ini keluarnya nanti praktek. Kali guru fikih tadi. Praktek. Jadi pitik jago ini kali kulon jenengan padha, Pak. Duwe gulu menjing iki. Nggih, duwe gulu menjing. Mendo nggih gadah, sapi nggih gadah. Lah wong nek nyembelih, kok sing kenek kebelah niku sak dhuwure gulu menjing. Itu bukan jalan makan atau jalan minum atau jalan napas, maka penyembelihannya tidak sah. Nek carane wong Jawa, Pak, kemanian, kemunggahan. Iku sering kita menjumpai sing dibelah pedhot itu kudu kerongkongan dan tenggorokan. Nah itu ilat, ya, ilate ini kalau sing dibelah. Nah itu ya ora oleh. Nek pitik ngono 100.000 wong ora lah ya. Dan belah wedhus gek sing kebelah itu dhuwure ya ora sake 2 juta. Wong gabak nggih nek disake nyatane ora pas nggon jalan makan, jalan napas. Maka kudune ngeten nek belek niku, nek pengalaman dalem. Gulu menjing tekarep munggah piye? Nggih. Nek pomo jago enak ilate di geracek dicepet nganggo cucuke. Belek. Nek umpama ora mentolo digeret ae. Jadi sing digoceki niku gulune, senes ndase. Gulu iki nggih ditarik ngoten. Terus diblek ngisore gulu menjing niku genah penyembelihannya sah. Nggih. Terus kemudian yang penting, paling penting tidak menyebut selain nama Allah. Penyembelihan baik Bismillahirrahmanirrahim sudah boleh. Ya. Terus harus putus jalan napas dan jalan makan, tenggorokan dan kerongkongan. Itu sebelum 2 hal itu putus ya jangan dilepas latihnya. Ya. Sampai betul-betul putus baru dilepas tidak masalah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi latih tetap nempel di leher sampai terputus jalan napas dan jalan makan. Jadi ini supaya tidak terjadi penyembelihan yang ternyata hukumnya tetap bangkai. Iso jadi belas bukan jalan napas. Yang sangguri dulu menjeng ilat. Bapak-bapak di pengalaman perlu kapan praktek dulu pitik jago benar-benar mikir dibelah kilo belum menjing pitik. Oh paling orang yang pitik ini sekali kilo belum menjing pitik sama. Kambing juga sama, sapi juga sama. Ini kalau pas ya nanti nemoni ngoten niku ngapunten. Terus sing dibelah niku sing kena ilate. Sing ngorok ora ada mati wong sing dibelah niku ilate kok. Ini sing gaber-gaber ngoten niku. Ya sing digeret gulu menjinge mblasek belahnya sore dulu. Kemudian wamalan barang sorokan dadi apa mah hayawanan ing dadi kewan. Kemudian yang terakhir perkara sing maune najis dadi suci adalah sesuatu yang berubah menjadi hewan. Jadi kadudin tawala damin ainin najasah seperti halnya dut niku set. Jadi kewan ini mati, contohnya ya pitik ini, itu nek jenengan buat, yang metu set. Nah set ini hukumnya malah suci, pitik mati, haram atau bangkai. Neng nek wis dadi dut, dadi set memang setnya hukumnya suci. Neng mau punya terus harus mangan set, ya kering lagi. Jadi mata ada itu yang jadi hewan itu hukumnya suci. Kenyataannya seperti itu. Yang terjadi malah yang tambahnya walau mughola gotan senajan toh
berasal dari hewan yang mati, dan hewan mati itu hukumnya adalah najis mughallah. Li'anahu layak luku min nafsil mughallah bal yatawalladu fiha kadudin. Jadi ini pun ya Arab. Ini yo maksudnya terus kemudian di sini kita terus Arab mangan set ya dia boten. Kita tahu hukumnya. Ya, nek wis dadi set itu hukumnya set itu suci. Nah, saat ini kan produk ngetren ternak set. Oh ya. Maggot. Maggot ini termasuk juga set itu dari lalat BSF, no. BSF niku. Lalat sing dodo niku ya. Terus kemudian piye nek sing diolah menjadi makanan ternak, enak sing diolah menjadi makanan manusia karena proteinnya tinggi. Ngoten niku. Sama gratikan nggih. Itu juga pengolahan sampah. Niku. Jadi 3 hal yang semula najis bisa menjadi suci. Yang pertama, khamr apabila berubah menjadi cuka karena dibiarkan lama mungkin berubah. Yang kedua, kulit hewan yang mati tanpa disembelih atau kulit bangkai yang disamak itu dicuci dengan perkara yang rasanya kecut nih kayak kok sepet nih. Kemudian yang terakhir adalah perkara yang berubah menjadi hewan, jadi set, dari bangkai yang berubah menjadi set. Gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan, hari ini kita akan membahas yang lebih penting, yaitu adalah terkait tentang najis. Faslun utawi kono pasal suci, an najasatu utawi pira-pira najis iku salasun ana 3. Mughaladzatun siji rupane najis mughalladzah, wa mukhaffafatun lan najis mukhaffafah, wa mutawassithatun lan najis mutawassithah. Dek wingi pun kita singgung sedikit. Tadi najis niku enek mughalladzah, enek mukhaffafah, enek mutawassithah. Jadi nggo ngapalne kan penak diurutke. Mughalladzah ki berat, mutawassit niku sedengan, mukhaffafah niku ringan. Enek ringan, enek sedengan, enek berat. Dia ada 3 kelompok ini. Kemudian al-mughalladzah tu utawi najis kang abot utawi mughalladzah iku najasatul kalbi, najise kirek sak babon-babone. Nek asu ya sak anake. Wal khinziru lan celeng. Wa far'un lan bagian utawa cabang, wa far'u ahadihima lan cabang saking salah sijine kalep wal khinzir. Cabang niku ya anak turune. Anak turune asu kalih celeng. Jadi najis mughalladzah niku asale namung kalih niki. Celeng niku karo babi padha nomor. Sami ya. Di babi dan celeng itu sama. Pramila kula jenengan nggih niki wau. Produk-produk luar itu wadah yang memanfaatkan dari babi. Nanti enak sing gunakne dagingnya, sing gunakne kulite, sing gunakne minyak babi dan lain sebagainya. Kemudian dicampurke di makanan-makanan instan. Nah, kula jenengan piye ya? Lek arep ngati-ati niku kudu tenan ekstra. Kudu tenan ekstra. Ojo sampai ternyata kita itu kan babi termasuk hewan yang diharamkan bahwa hukumnya najis. Nah, kita kemudian malah mengkonsumsi barang yang diharamkan oleh agama. Jangan sampai. Kalau penjelasan wafar'un ahadihi, cabang dari keduanya. Ini berarti energi keterangan ini bahkan sampai upami, punten, keturunan apa ini? Kirek. Soalnya kirek ini selingkuh karo menungso. Kirek niku manak rupane wujud kaya menungso. Niku tetap najis mughalladzah. Iya, enak betul. Muga-muga ora enak ngoten mawon nggih. Ini
contohnya sampai seperti itu, walaupun bisuratil ada, walaupun dalam bentuk berwajah, berbentuk manusia. Niku nek lahire saka irik niku wae apa babi, niku tetap hukumnya najis muga.